Salut tout le monde, c'est de une 13, on se retrouve pour la suite de euh, le dernier épisode, je crois, quand on était au bureau, donc c'est parti, on va continuer. On va aller, c'est ouvert. Oh, oh. Ouais, c'est les tableaux qu'il a fait là, qui disaient que c'était dégueulasse. Moi, c'est vrai, ils sont pas beaux, surtout lui là-bas. Ah, je sors de cette pièce maudite, c'est bon. Ferme. Là, vaut mieux le laisser fermer. C'est beaucoup mieux. Pour la porte. On fout. Il manque un livre, il manque des choses. Il manque le tableau là, et les poupées. All right, young lady. Shall we continue? Right. Whatever happens, just keep looking at me and listen. Now, where was I? Ah, Oh, yes. The princess was all alone in the dark. And yet, attends, she il m'a dit felt que that the pas evil regarder derrière. witch was lurking nearby. As her eyes adjusted to the darkness, she saw something moving in the Il y corner a of quelque the chose. room. And yet, she did not dare to move, for she knew that that would be the end of her. The Non, princess heard a fearsome growl. The witch had unleashed her familiar, arrête. the hellhound. The monster Un slipped chien de nous. its perky ears wary of even the slightest sound. The princess remained motionless, letting the monster pass. There was a stillness in the air. The princess breathed a sigh of relief. Il se passe quoi? For a moment, it seemed like the worst was behind her, and yet she knew that it was not over. There was still danger nearby, waiting for her slightest move. Frozen in terror, she kept looking. Pardon. Frozen in terror, she kept looking straight ahead. Suddenly, she heard a terrifying cackle. It was the evil witch herself. The wretched thing despised beauty and innocence, for she had neither. Mais là, t'es en train de sortir ta fille. The hag was near, just outside of view, but our heroine didn't dare to look. She had to keep her head straight, lest she be cursed by the witch's foul Pas magic. bouger. She could almost feel the chilling touch of the witch's hand at her neck. She felt the sudden, Don't fail me now, princess! she felt the sudden urge to run away, but fought it with all her will, for she knew that was precisely what the witch would have wanted. And then, just like that, the chill was gone. She saw a glimmer of light over the horizon. The sun was almost upon her. It was almost dawn. It was almost over. And there, the princess stood triumphant in the sun, smiling as she... Wait, that's not right. Her face. Why is she still... scared? C'est un peu Oh, que tu leur God. racontes. I didn't mean to... Princess, I am so sorry. Ça va, comment ruiner l'enfance, putain. Mec, je vais It's faire not that he was cruel. It's just that, non, c'est- to him, reality was just a pale reflection of art. He was blind to the world, unless it was translated to him through a canvas. Cette façon, vas-y. Il y a mes parents qui disent... tu sais, la façon... Effrayer quelqu'un pour qu'il reste immobile, d'accord. Euh... I wonder when was the last time this place saw sunlight?
C'est pas grave. Et que, ouais. Que là, le truc bizarre. On va taper sur le. Et puis le bleu. Où je suis? Faut que je fasse un choix? Ah, c'est tout noir. Enfin, c'est tout blanc. Ça fait quoi si je prends lui? What are you doing? Put that down! You're much too old for that childish nonsense. Ah. Je suis où le. What? C'est trop beau. Oh, c'est trop beau, putain. Tout est en papier. Et... les chaises. Qu'est-ce que c'est que ça? Chut. Oula. Ah, petit chapeau rouge. The little girl in red was walking through the woods when suddenly, out of nowhere, jumped out you know who. Eyes glowing bloody red, teeth sharp as razors, and yet the big bad wolf did not seem to faze her. Be careful, little girl, the big bad wolf sneered. You're in Fantasyland, where things ain't what they seem. Oh, shush, you big old meanie, the frightened girl exclaimed. You're the only threat in this wonderful land. With my magic crayons, I can do no harm. I can make the trees yellow, turn them upside down, turn grass into candy, make the sky go red. I can do whatever pops into my head. The wolf was unimpressed with his show of skill. You do have the power to do what you will. Alas, I humbly urge you to practice restraint, for you are responsible for what you create. You're nasty, jealous, and mean, said the little girl. I just want to have fun, and you want me to learn. I wish a big old rock would fall down from the sky and crush your big bad mouth into a mincemeat pie. Don't do it, I beg you, the big wolf cried. You lack scale and perspective, my sweet little child. But it was too late. His warning fell on deaf ears. Down came the rock and smashed them all to smithereens. Ok. C'était une petite scène de théâtre, bien sympathique. Je pensais que le loup il allait la dévorer un peu quand dans l'histoire du chapeau rouge, mais en fait non. Mais... Finally! Are you ready to embrace true art? Oh, the summer trees. So green and vibrant and full of life, la réalité. but also young and inexperienced. Let's try to find them a more poignant season, where they're wiser, have some stories to tell. Ouais. C'est quoi ça? Brilliant! Let's add some more of the same color. That won't make it boring or predictable. Ah, j'ai vu, il y a un crayon là. Bon, je vais pas le prendre, mais... je crois que c'est pour revenir au truc... Je crois qu'il y avait que ça. Il y a quoi? J'ai entendu un loup. Ah, they sway in the breeze, but are none the wiser. Just like you. Par contre, ça va, le gars il crie, tu sais. Oh, magnifique! Il y a un rouge.
Ah, yes! Ouais. The autumn of life, when man seeks shelter from the Ça a elements. changé. Let's see how our little hut fares when the skies grow dark. Oh, ouais. Ça. Je sais pas c'est quoi, j'ai pas eu le temps de lire. Enfin de voir. No! Any old house will do in times of prosperity. We need to see how it fares when misery darkens the sky. Ça c'est un labyrinthe. Je sais pas où je vais. Oh, oh, une balle. Ah, je peux pas y accéder. Ah, il faut que je mette la balle. C'est évident. Non, non, arrête. Oh, mais c'est dégueulasse. Non, c'est pas ça. Oh, c'est horrible. Ah, c'est putain. Attends, on dirait que je suis en train de laisser passer l'enfance, tu sais. Oula. Oui. Je suis entouré de personnes bizarres. Ah, c'est bon. Et je crois que je vais faire You un... see? In the end, all we take for granted is fragile and temporary. Man passes, while nature endures. Speaking of which, I don't think our proud stallion likes the weather. Let's brighten things up a bit. Non, il va faire un truc de mal au truc là. Par contre, qu'il y a... Mais wesh, il y a un loup. Je crois que c'est le chien de tout à l'heure. Si je prends du jaune. Non, ça va faire le champ. You're not listening! How is some soggy grass going to help here? We need to make it warmer. Ah, la musique elle devient du rouge. Il veut me buter. Le rouge, non, c'est le cheval. No! A wet rag won't do us any good, no matter what color it is. En vrai, les artistes ils font ça. Ils sont plusieurs. Ils se sont dit, vas-y, les artistes, c'est des... Enfin, je vais pas juger, tu vois, mais j'aime bien les artistes, mais genre... Comment... Ils me suivent. Oui, d'accord. Genre, ils aiment bien genre la souffrance et tout. C'est pour faire des beaux tableaux, apparemment. Après, je sais pas si je dis n'importe quoi. Mais il y en a, ouais, ils font ça. Allez, on amène le pinceau. La musique elle me stresse. Oh. What? C'est quoi? Oh, c'est rien. Qu'est-ce qui se passe? Ah, c'est en train de brûler quoi. Oh, le passé en train de brûler quoi. On laisse derrière. C'est vrai truc. Ah, il faut que j'aille où? Là? Ah bah. Mais il faut que j'aille...
Là j'ai le pinceau. Ah voilà, c'est bon.